Sæliverði og verið velkomin í flugusmiðuna. Ég var hér. Í dag ætla ég að nýta fyrir ykkur flugu sem að það er enginn búin að byggja með þessa flugu en það skiptir ekki máli. Við reynum að tæma allt safnið svona allavega af þessu sem notað hér á Íslandi. Það verður síkki meir en ævi starf. En þetta svona sem flugan Nighthawk eftir Stanford White. Og fyrir tvinna í þessa flugu erum við að nota hérna þegar rauðan Uni 8.0 og fyrir króki þessa flugu þá erum við að nota Arex sem sé standard doppul nummer 8 og þetta greiðlega falleg fluga ég með hana hérna hnýta á sínubur hérna með hana hnýta hérna og hún hefur alltaf bera sem falleg laxafluga þarf að hafa og ekki spilli fyrir að hún hvað vera gríðarlega veiðin líka. En við byrjum sem sé á því að festa niður tvinnan á legginn eins og við erum búin, svo tökum við ávalt silfur og vefum því hérna niður og þetta ég viðurkenni það, þó þessi búin að nýta alveg þó nokkuð mörg áratugi, að þá þetta eina af þeins flugum sem að myndi flokkasendur að vera svona freka challenging fluga, sko, fyrir, jafnvel fyrir vana menn. Þá koma vafningarnir hérna silfrinu aftan á hana, 6 stykki og svo tekið silfrið sjáðið hérna niður, sleppa því hérna svona og undir. Hérna. Svona og svona. Og ég að nota Uni Small. Silfur í, sem sé ávalt silfur í þetta og það lítur svona út. Fínar Uni-vörurnar, þær fást í flugubúlinni. Næsta skref í þessari flugu, það sem sé gult flós sem ég með hérna frá Uni og það kemur hérna fyrir framan silfrið. Festist niður hérna svona. Svo þurfum að vefja flósinu, þurfum að hylja þetta rauða þráðin. Má ekki vera mikið meira en þetta. Ég vil ekki svona mikið, það má ekki vera bunga, helst ekki. Eða ég vil hafa það svoleiðis en að vera ekki bunga því. Svo festum við flósið þetta niður svona með nokkrum snúningum. Klippum mitt í burtu. Lítum tvinnanum mitt í burtu með vísifingrunum til þess að halda þessu frá. Þannig leiðilegt að klippa tvinnan sérstaklega erfiðar í flugum. Það búin að vanda þig og þarfti að fara að gera eitthvað fínt og þá klippir þú tvinnan. Það ekkert sem þetta. Næst kemur á þetta gullfasani. Þegar sé hausfjaðrir af gullfasana sem hérna. Og stélið á fjörunni, það gullfasani. Hann kemur hér. Akkurat svona, þá við sáttum við þetta. Klippum svo stamman á fjörinni, burtu. Og fyrir framan stjeli þá kemur rauð ull og ég að nota rauða bómullar ull í þetta. Hún kemur hérna. Og þetta eru hérna tveir ringir sem við þurfum þannig að komið svona smá hotspot í þetta. Og ég að nýta þetta alveg eftir uppskrift úr hérna bók sem ég á. Og þetta vídeo er náttúrulega sjálfsögðu með fyrirvara það að ef ég er að gera eitthvað vitlaust þá það eins og ég segi, ég bara að fylgja bókin í blindni og erfitt að hafa kannski samband við höfum þessara flugu til þess að fá einhverja nánari útskýringar og hvernig hann ætti að vera. Því næst þá kemur svona Uni Mílar flatt sem sé silfur. Búkurinn á flugunni eru Uni Mílar. Og við festum það hérna niður. Ástæðan fyrir þér að nýta þetta orðna stóran króker. Já, bara það sést betur hvað við erum að gera og hún dálítið trikkið þessi fluga ef við vart að nýta hana á mjög lítinn krók. Búkurinn sem séu flötu silfri og svo kemur ávalt silfur hérna sem vöf utan búkin. Og ykkur að segja þá hef ég bara aldrei á ævinni sett þessa flugu undir í laxi. Ég hef ekki nýtt mikið af henni
taka góða æfingu til að nýta hana. Þannig að þess að ég hef ekki nýtt hana yfir 20 ár. Og þetta er samt greiðilega skemmtileg fluga og falleg. Sjáum við fer hérna með silfrið undir hérna. Og þið sjáum við af hverju og eftir. Góða ástæði fyrir því. Svo förum við með tvinnan hérna hingað. Ekki framar þetta við verum að hafa pláss fyrir hausinn. Og að því að það kemur át af vængur og skegg og fleira. Skemmtilegt. Svona. Þrjá alveg þéttingsfasta vafninga til þess að festa flatasilfrinu. Þá notum það bara aftur í næstu flugu. Svo kemur ávalasilfrið og sjáum við hvernig hvað við græðum á því að hafa það heita undir í þeirri stöðu. Það er húnna þægilegri staða mörguleiti. Þrjá fjóra snúninga með því. Það er því hvernig það passar á búkinn. Svona. Svo klippum við þetta í burtu. Og næst kemur á fluguna svart skegg. Og ég er með það úr sem sé refahárum hérna. Svartum refahárum. Og það er svartur reppi í vængin líka. Og þessi refahár í skeggið það eru bara Arctic Fox refur. En svo er ég með eitthvað annan, hann er aðeins loðnari og hann er meira fluffy í hérna vængin. Þannig hún er þannig sem hvað mynd í bókinni. Svo stillum við skeggið hérna af, cirka bara svona. Tökum í fanirnar allar hérna saman, höldum þeim og bindum þetta endanlega niður hérna með 4-5 þéttum vafningum. Og svo komum við með sem sé, tökum í endan á þessu, klippum þetta burtu, svona. Svo snúum við henni við og ég hveti ykkur ef við erum með snúnings sem sé þvingu sem ætlar að snúa eða væs alveg miskunnalaust að nota þvinguna. Hinn refurinn er hérna sem við notum. Ég ekki kláraði hvað hann heitir. Þetta er ómerktur pakki en þetta er hennar meira þetta getur verið sína silfurrefur sem ég er með í hérna vængin á henni. Vængurinn sem við notum, það er silfurrefur, hann kemur hér. Þennan silfurref fekk ég frá honum hérna Eiði Valdimarssyni. Það skjótin hérna smá auglýsingu fyrir hann Eiði vin minn, hann er ágætur strákur á Bolungarvík. Hann er með netverslun sem heitir bara valdimarssonflyfishing.com. Hún er ágætt, ná fullt að dóti. En það er vængurinn kominn. Svona. Og næsta í þessari flugu, það er sem sé kinnarnar á henni og það eru Jungle Cock. Og ég byrja minn megin að festa þetta á hérna og það er langþægilegast að eiga við Jungle Cockin bara með því að leggja hann, snúa flugunni og leggja hann hérna ofan á. Þá hvílir hann hérna ofan á þessu og svo festur hann sem sé með tvinnanum, tvo hringi. Og þá getur þú dregið hann í rauninni þá stöðu sem þú vilt hafa hann í. Og það getur verið dóldið vandaverk að draga hann í að hans að fara allt í rugl. En hann er alltaf að koma í hérna meginn sjáði. Og þegar hún er búin að setja hann í stöðu þá er alltaf að taka tvo aðra snúninga, þéttingsfasta, þá er hann ekki að fara að fara neitt. Sama gerum við ykkar meginn hérna. Að sýna ykkur þetta hérna að því ég sé núna að því ég búin að setja fjörun á mín megin þá hef ég viðmið sem sé þá get ég sett hana hérna svona tvisvar eða tvo snúninga og svo getum við sem sé draugum við Jungle Cockin í stöðu í rétt að þá sem sé jafna stöðu og fjöruna mín megin þannig að það séu samsíða því hvort þetta skipti ykkur miklu máli hér í fiskinn en þetta er hann fallegra að sjá í boxin allavega. Svo höldum við utan að við tókum þéttingsfasta vafninga til þess að festa þetta niður og þegar við erum að vinna með Jungle Cock þá er mjög mikilvægt að leifa stammanum á fjörun að eiga sig vegna þess að hún notar handla að draga hana fram og tilbaka. Þessi stillir hana af með stammanum. Ég myndi mæla með því að vera ekki að klippa stammana, hann er vannmittinn í þessu.
svo klippum við þetta henni burtu sjá við ykkar megin. Og festum þetta hérna niður og svo kemur bláþyrill. Samkvæmt uppskrift eða stendur hérna, jú, kinnar, bláar, bakfjær er að bláþyrill, en ég á ekki bláþyrill. Þannig að við verum bara að redda okkur með bláum hana. Bara bláum hana hérna. Og við setjum þetta, það bara alveg eins og djöngulkokkin, svona, festum þetta með tveimur sem sé svona snúningum og svo drögum við þetta í stöðu. Það er voðalega erfitt að draga þetta í stöðu og sína þetta í myndavélina því ég þarf að, já, jú, við getum reynda hinum megin, ykkar megin. En þetta gefur hausnum og djöngulkokkinum svona smá bláan blæ, þetta er svona, ég myndi segja, þó nokkur svona, þetta er óttalegt föndur en það verður ekki logið upp á þessu flugu að hún er gríðarlega falleg með þetta á sendum þetta hérna eins og ykkar megin þá kemur þetta svona á nýtt með tveimur lausari vafningum og svo stillum við þetta af sem sé tófum þetta til hérna þannig að þetta sé samsíða báðu megin og gefur þetta smá bláa slíkju yfir djöngulkokkin. Svo held ég utan um þetta og vef þessu þéttingsfast niður hérna til þess að hérna, festa bláu fyrirna og þá er komið að því að klippa stammana á þessum hérna, bláþyrlinum sem er falskur bláþyrill sem er bara bláur hæni eða blá hæna. Sem ég ekki betra að nota bláa hænu í þetta, það eru mýkri fjærir á hænunni og það er margt sem mæli bara hreinlega með því frekar heldur en hana. En þá bara mótum við hausinn á þessu flugu hérna, og við erum með rauðan haus á þetta, þá er ættilega að hausinn komið hérna á þetta og þessi fluga reyndar er fyrir vin minn hérna sem að það báðum við að nýta nokkuð stykki að þessu fyrir sér fyrir sumarið. Ég sem er bara, nú erum við fluga, það er hún að þannig, en hvað gerur ekki fyrir vinni hérna? Þá er bara endanútur, ekkert kjæftaði, fulla ferð og allir sáttir. Og svo lakk yfir þetta. Við ætlum að sjálfsögða að nota UV-lakk, eða sem sé UV-lakk á þetta, sem er Solaris-lakk, þessi Solaris Bone Cure sem er hérna. Frábært lakk í svona frágang á hausum og flugum og bustin á þessu líka svo skemmtilegur, bustin er sem sé fín hár á bustanum þannig að það er mjög auðvelt og auðsótt að vinna með þetta. Þá smyrjum við þessu hérna yfir hausinn og lökkum þetta inn að umferð hérna og yfir nútin alltaf sjálfsögðu. Og þá er flugan bara klár. Það er skellin í smá sólbaðið með það. En þá bara, eins og ég segjum, takaði ykkur kjærlega fyrir áhorfið. Þetta er Night Talk, klár í aðaldalinn, eða hvert sem við erum að fara í lax. Glæsileg fluga. Og já, ég segi bara takk kjærlega fyrir áhorfið. Og hérna þeim með ég setja like á vídeo, like síðuna mína, gera þess áskrifundur og deila vídeonu. Og ef við erum með spurninga þá bara hafið sambandi gegnum tölvupóst eða komment. En þangað til næst þá sjáumst við hress og kát í næsta vídeo. Takk fyrir.